Hepinize şifalı günler dilerim. Kışın gelmesiyle birlikte hastalıklar da çoğaldı. Salgın, grip, soğuk algınlığı gibi birçok hastalığın yanı sıra kuru öksürük ve nefes darlığı gibi problemler de baş göstermeye başladılar. Özellikle çocuklarda geçmek bilmeyen, hatta gece uykudan uyandıracak seviyede olan hırıltı, öksürük, nefeste daralma gibi rahatsızlıklar için size birkaç ürün önereceğim. Hastalarımıza verdiğimiz birçoğundan da olumlu dönüş olan birçok ürünün yanı sıra özellikle geri dönüş aldığımız 2 tane ürünü sizlere söylemek istiyorum. Bunlardan birincisi ekranda gördüğünüz çam kozalağının şurubu. İkincisi de dut kurusu. Çam kozalağının şurubunu bildiğiniz çam kozalakları ortadan ikiye kesip kavanoza koyup içerisine de hakiki karakoğan balını ekledikten sonra güneş ışığında 3-4 ay kadar bekletiyoruz. Bu sürede de zaten vitaminini salmış oluyor. Çam kozalağının şurubunu sabah akşam bir yemek kaşığı kadar mümkünse açken tüketin. Dut kurusunu da 5 dakika pişirdikten sonra tanelerini ve suyunu için. Afiyet şifa olsun.